Sebelum masuk pembahasan utama, sebaiknya kita pelajari dulu fakta singkat tentang anjing. Dr. Ian Wright menemukan 180 sel telur ulat dalam 1 gram bulu anjing. Seperempat lainnya membawa 71 sel telur yang mengandung jentik-jentik kuman yang tumbuh berkembang. 3 di antaranya dapat matang yang cukup dengan menempelkannya pada kulit. Sel-sel telur ulat ini sangat lengket dengan panjang mencapai 1 mm. Data statistik di Amerika menunjukkan bahwa terdapat 10.000 orang yang terkena virus ulat tersebut, kebanyakan adalah anak-anak. Secara ilmiah, anjing dapat menularkan berbagai macam penyakit yang membahayakan karena ada ulat-ulat yang tumbuh berkembang biak dalam ususnya. Para dokter menguatkan bahaya ulat ini dan racun air liur yang disebabkan oleh anjing. Biasanya, penyakit ini berpindah pada manusia atau hewan melalui air liur pembawa virus yang masuk pada bekas jilatannya atau pada luka yang terkena air liurnya. Ketika ulat-ulat ini sampai pada tubuh manusia, maka ia akan bersemayam di bagian organ tubuh manusia, yaitu paru-paru. Ulat yang bersemayam di paru-paru, hati, dan beberapa organ tubuh bagian dalam lainnya mengakibatkan terbentuknya kantong yang penuh dengan cairan. Dari luar kantong ini diliputi oleh 2 lapisan dengan ukuran kantong sebesar bentuk kepala embrio. Penyakit tersebut berkembang dengan lambat. Ulat Echinococcus dapat tumbuh berkembang di dalam kantong itu selama bertahun-tahun. Dr. Al-Ismail Al-Muhajir juga mengatakan anjing dapat menularkan virus Toxkarasin. Virus ini dapat mengakibatkan kaburnya penglihatan dan kebutaan pada manusia. Survei pemelihara anjing. Menurut peneliti dari Universitas Munich, dalam publikasi ilmiahnya mereka menyatakan bahwa memelihara anjing meningkatkan resiko kanker payudara. Peluang dan resiko mengidap kanker oleh karena memelihara anjing jauh lebih besar dibanding memelihara piaraan lain seperti kucing dan kelinci. Sebanyak 79,7% penderita kanker payudara ternyata sering bercanda dengan anjing, di antaranya dengan memeluk, mencium, menggendong, memandikan, dan semua aktivitas perawatan anjing. Hanya 4,4% pasien yang tidak memiliki hewan peliharaan. Air liur anjing dari jenis apapun berbahaya bagi manusia. Persatuan Dokter Kesehatan Anak di Munich, Jerman, mengungkapkan bahwa air liur anjing mengandung berbagai kuman penyebab penyakit. Bakteri tersebut dapat masuk dan menyerang organ dalam manusia melalui sistem terbuka. Resiko tertular penyakit kian besar apabila terkena gigitan anjing, karena gigitan anjing akan mengandung air liurnya. Hadis Rasulullah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sucinya bejana kamu yang dijilat anjing adalah dengan cara mencucinya sebanyak 7 kali, dan yang pertama dengan tanah." Imam An-Nawawi rahimahullah berkata dalam Syarh Sahih Muslim, mazhab kami dan mazhab mayoritas ulama bahwa yang dimaksud dengan cucilah 7 kali, dan salah satunya adalah dengan tanah dicampur air. Eksperimen Presiden Soekarno. Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki menjelaskan bahwa kajian ilmuwan membuktikan bahwa air liur anjing mengandung mikrobakteria sehingga jika objek yang terkena air liur anjing dicuci dengan sabun, maka tidak menjamin bersih dari mikrobakteria tersebut. Untuk mematikan kuman tersebut harus dengan cara ditaburi tanah atau debu yang dicampur air. Cara ini terbukti berkesan berdasarkan kajian dan unit kaji makmal yang di masa Rasulullah SAW sudah tidak ada. Suatu ketika, Presiden Republik Indonesia Soekarno pernah mengatakan bahwa pada zaman sekarang kita tidak perlu lagi menyamak atau membasuh 7 kali yang diantaranya dicampur dengan debu apabila terkena najis kelas berat. Beliau mengatakan cukup menggunakan sabun. Pendapatnya ditentang oleh para ulama Indonesia pada waktu itu. Para ulama tersebut meminta Presiden untuk melakukan eksperimen membuktikan mana yang lebih relevan, penggunaan sabun atau dengan debu. Maka dilakukanlah eksperimen dengan sampel 2 benda yang dijilat oleh anjing. Satu di antaranya dicuci menggunakan sabun dan yang satu lagi dibersihkan dengan debu. Hasil dari pengamatan mikroskop didapati bahwa benda yang dibasuh dengan menggunakan sabun masih terlihat kuman dari hasil jilatan anjing. Sebaliknya, benda yang dibersihkan dengan debu sangat bersih dan terbebas dari kuman. Menurut ilmu kedokteran, modern, melalui sebuah penelitian yang dipimpin oleh Profesor David Livermore, yang merupakan Profesor Medical Microbiology di Norwich Medical School, diketahui bahwa tanah mengandung 2 unsur yang dapat membunuh kuman-kuman, yaitu tetrasiklin dan tetrarolit. 2 unsur ini digunakan untuk proses pembasmian atau sterilisasi beberapa kuman. Eksperimen dan beberapa hipotesis menjelaskan bahwa tanah merupakan unsur yang efektif dalam membunuh kuman. Tanah mengandung unsur yang cukup kuat menghilangkan bibit-bibit penyakit dan kuman-kuman. Hal ini berdasarkan dari molekul-molekul yang terkandung di dalam tanah akan menyatu dengan kuman-kuman tersebut, sehingga mempermudah dalam proses sterilisasi kuman secara keseluruhan. Ini sebagaimana tanah juga mengandung materi-materi yang dapat mensterilkan bibit-bibit kuman tersebut.
Para dokter mengemukakan, kekuatan tanah dapat menghentikan reaksi air liur anjing dan virus-virus di dalamnya lebih besar karena perbedaan dalam daya tekan pada wilayah antara cairan air liur anjing dan tanah. Maha suci Allah, ternyata hadis Rasulullah yang dulu belum bisa dibuktikan, tapi di era sekarang sudah terbukti. Pertanyaannya adalah, apakah ini sebuah kebetulan? Lalu siapakah yang memberikan hakikat ilmiah ini kepada Nabi Muhammad SAW? Tak lain dan tak bukan, sudah tentu jawabannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memberi petunjuk tersebut kepada Nabi Muhammad SAW dan juga segala hal yang berguna atau bermanfaat bagi umatnya. Semoga pengetahuan ini dapat menambah keimanan kita dan makin mencintai hadis-hadis Rasulullah SAW.